Assalamu alaikum warahmatullah. Añár torfóttu Bangladecór báindoré házar házar salam, cénabahiniré házar házar salam, dilottú dua. Ó báiyain, toi añára óilam de Rohingya mozulum. Añára Rohingya mozulum, ó báiyain. Onorá sára diyó, añára onorár eçé ene están ói faijjí. Yían ó lakó lakó cúkuriya, alhamdulillah, cúkuriya. Toi añár torfóttun Dhaktor Yunus sáfore házar házar salam, házar házar dua, dilottú dua Dhaktor Yunus sáfolla. Toi Dhaktor Yunus sáfore hoitó saidde, one Rohingyar maa baf, Bangladecót zedún manúic asé, beggúnor maa baf one. One sailé añára Rohingyar hál one gorí faribá de, one bade kiyó gorí no faribó ar. Uore Allah asé, usil hára óilde one. One giyóre onor hodún maincé istekbal goijjé, alhamdulillah, kemfor mazé. Onolla buli beci maincé dua goijjé, héra mazé dua goijjé. Toi añí Dhaktor Yunus sáfore añár torfóttun salam, dilottún dua. Toi ki hon hotágan hoitó saidde, toi añára zibá Arkan Rohingya Salvation asé, Arkan Rohingya Salvation zibá army asé, Abu Ammar Jununi, Ataullah sáb, onorá feçor fuain hísabe one baf boniyóne, Dhaktor Yunus sábore hoódde one baf boni, onor fua boniyóne, fua hísab goríyóne, one ibáre hálas gorí diba buli acá gorí. Onor fua hísabe saiyóne, 40 lak, 50 lak Rohingyar hátele saiyóne, one Allar waste Allaré sai, mozulumoré sai, one ibáre hálas gorí do, one sailé faribá. One bade honó usila nái, uore Allah bade. Ibá 50 lak Rohingyar serak. Beggún ibár dú sai dekké de. Onorá 50 lak Rohingyar bukor mazé suri no maijjó, Allar waste. Rohingya óile beci osahai, miskin, miskin. Ítara iyóttu miskin ar nái, Rohingyar ottu miskin nái. One sailé faribá sár. Onoré dui hát zur gorí onottú káma sai, one zodi ibáttu hátá hosuri zodi faile, one maf goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Sár, one añárar maa baf. One añárar maa baf sár. One rohomot sár. Yunus sáror rohomot sár. One sailé faribá. Abu Ammar Jununir sáti bái zeto zon asé, Abu Ammar Jununire one diba buli acá gorí sár. One rimane no diyo sár. Sár, onottú káma fottá mui gorí sár. Dui hát zur gorí sai sár, onottú maf sai sár. One Abu Ammar Jununire Allah sár, one Allar sai, one Allah sár. Sár, one Allar sai, one e Rohingyar mozulumor sai sár. Onottú hát zur gorí maf sai sár. Yunus sár, onottú hát zur gorí maf sai. Onolla héra mazé dua goríyum sár. One Abu Ammar Jununire sár, sári den. Sári diyon sár. Sár, 40 lak Rohingya, 50 lak Rohingya serak sár. One bade honó mabud nái sár. Uore Allah asé de sár, Allah bade honó mabud nái. Uore Allah, one usila hás sár. One 50 lak Rohingyare sára di faijjó sár. Onottú iri dite ek sekend no lagibo sár. Onor rohomot sár, onor hañsé hát zur gorí maf sai sár. One zodi búl faileyó, hátá hosuri faileyó, 40 lak Rohingya ke sai no sár. One añára Arkan Salvation Armyre Allah sár, one sári diban sár. Assalamu alaikum warahmatullah. Bangladecór báiyain, onorár ontorottún dua, házar házar salam. Onorá zodi búl faileyó, biyadobi faileyó, onorá Allaré sai one maf gorí diba. Onoráttu añáre maf sair, hát zur gorí maf sair. Assalamu alaikum warahmatullah.